Hola amigos y amigas, en el video de hoy vamos a aprender a utilizar esta herramienta VFXR. Es un software gratuito para crear efectos de sonido. Y lo bueno de este programa es que es súper sencillo de usar y en menos de 10 segundos, bueno, 10 segundos es un poco exagerado, en menos de un minuto ya van a tener un sonido con el que pueden importar a los juegos que estén creando o vayan a desarrollar. Y vamos a empezar, viendo el proceso de cómo descargar y utilizar este programa. Nos vamos a ir a esta página, bfxr.net. Yo el enlace igual lo voy a dejar en la descripción. Tiene tanto una versión para Windows como para Mac. Entonces en mi caso lo voy a descargar para Windows, escojo la ubicación, le damos doble clic y es un archivo comprimido de .zip, así que lo pueden utilizar el WinRAR para descomprimirlo o el WinZip que viene instalado creo en todos los Windows. Entonces simplemente lo arrastran donde deseen y les va a crear esta carpeta de VFXR. Muy bien, entonces aquí le damos doble clic y en esta carpeta ya tenemos la aplicación. Ahorita voy a cerrar la que tenía abierta. Muy bien, le damos doble clic y ahora lo que yo recomiendo primero aquí es que alarguemos lo máximo que podamos la ventana del programa para ver todas las opciones que tenemos con respecto al sonido. Ahora, ¿cómo creamos el sonido? Es súper sencillo. Digamos que queremos un sonido de explosión. Aquí tenemos un ejemplo, le damos de explosión y si le doy clic va a empezar a crear variantes de este tipo de sonido. Por ejemplo, vamos a hacer eso. Se dieron cuenta, cada vez que estoy haciéndole clic empieza a crear las variantes. Y aquí puedo, seguir dándole clic hasta encontrar uno que sea adecuado para el juego que estoy haciendo. Muy bien, más o menos me gusta. Le puedo dar otra vez clic para que vean qué es lo que acaba de crear. Y aquí yo usualmente le cambio ya de nombre, le pongo explosión final. Y las otras ya la puedo ir descartando. Y si vemos aquí en esta parte central están todas las propiedades que podemos modificar el sonido. Y yo lo que recomiendo es que no lean la descripción porque es a veces un poco difícil de entender si no tienen experiencia con respecto a archivos de sonido y sus propiedades. Lo que yo sugiero es que jueguen con cada una de estas propiedades. Por ejemplo, aquí tenemos el attack time, está prácticamente en 0. Si lo muevo hasta la mitad, cambiaría ahí. Si lo muevo hasta el máximo. Y así pueden ir probando y jugando con todas las propiedades que están aquí. Eso lo recomiendo que hagan primero. Ahora aquí arriba podemos también cambiar el diferente tipo de sonido que está reproduciendo, digamos, el de la explosión. Ahorita está aquí en white, pero ¿qué pasa si lo ponemos en square? ¿Ven? Cambió un poco. También en hollow. Entonces aquí también podemos, aparte de cambiar las propiedades del sonido, podemos también cambiar el tipo del sonido con el que está produciendo, en este caso, la explosión. Ahora, ¿cómo lo exporto como archivo? Para esto está aquí el Export Wave. Le damos clic y simplemente nos va a decir dónde queremos exportar el archivo que estamos haciendo. Yo, lo voy a escoger en esta ubicación, le doy Save. Y si me voy a la ubicación que he escogido, aquí está, explosión final. Ya lo tengo como archivo .wave. Ahora, ¿qué pasa si queremos guardar el archivo para luego seguir modificándolo en este programa? Entonces en este caso ya no le vamos a dar Export Wave, le vamos a dar a Save to Disk. Le damos aquí clic y de igual manera nos va a decir dónde queremos guardarlo. Y yo voy a escoger la misma, le voy a dar Save. Y por ejemplo ya lo he borrado de esta parte, ya no tengo el archivo que acabo de guardar. Para luego ahora utilizarlo, le doy aquí el que dice Load from Disk. Y aquí tengo explosión final. Y aquí está el sonido que es el que acababa de crear. Muy bien. Entonces, a ver, ¿qué más podemos hacer aquí? En Randomize. Aquí ya tenemos algunos sonidos ya por defecto. Pero si quieren crear un sonido totalmente diferente, que sea, no sé, cuando cambies de nivel, por ejemplo, le podemos dar Randomize. Y nos va a salir un sonido totalmente aleatorio. Entonces le vamos a dar aquí. ¿Ven? Que va a empezar a crear así sonidos un poco raros. Ahí está, por ejemplo ese me parece un buen sonido a la hora de cambiar un nivel. Es decir, terminamos un nivel y pasamos a otro. Me parece un buen sonido. Y eso simplemente fue estando dándole clic Randomize y me tomó menos de un minuto. Entonces ya tengo este sonido, lo exporto o lo modifico y luego guardo el archivo para seguir modificándolo. Ya depende de cada uno. Ahora, ¿qué más podemos hacer aquí en este archivo? Aquí en Mixer podemos combinar dos archivos. Por ejemplo, vamos a crear uno de láser. Ok, queremos combinar estos dos archivos. Y en Mixer vamos a poner el de Laser Shot y el de Randomize 6
que es el de cambiar el nivel. ¿Ven? Ahora van los dos al mismo tiempo. Y para escuchar el sonido le damos clic aquí en esta parte, o también le podemos dar play. Y aquí he combinado dos sonidos, pero también puedo moverlo de lugar. Por ejemplo, aquí en vez de que se escuche al inicio, lo voy a poner al final. ¿Ven? Y para exportar esto, igual es lo mismo. Simplemente le damos Export Wave. Y le vamos a cambiar de nombre. Por ejemplo, no sé, que sea Fusión Sonido. Ahora, hay un pequeño bug con este programa. A veces cuando van a exportar un archivo, digamos, ya, ok, acabamos este sonido, lo quiero exportar. Le damos a Export Wave y le ponemos cualquier nombre. Le vamos a poner O para saber. Y ven, se ha creado como un archivo de este tipo que no es .wave. Si le doy doble clic me va a salir para escoger un archivo. Cuando sucede esto, lo que deben hacer es que al final del nombre le ponen .wave. Y listo, ya lo tienen el archivo de manera correcta. ¿Ven? Y ahora, también eso les puede pasar cuando quieran grabar un archivo y utilizarlo de nuevo. Por ejemplo, le voy a dar Save to Disk. Y le voy a dar, a ver, le voy a poner y le voy a dar Save. Y ven que de igual manera se ha creado como un archivo genérico. Y lo que deben hacer es agregar lo que dice aquí, al final, BFXR Sound. Ese es el único problema que a veces encuentro con este programa. Le doy .w y listo. Lo copio y lo pego esta parte final. .bfxr Sound. Y ahora, por ejemplo, voy a borrar todos los que tengo aquí. Voy a borrar el que tengo aquí. Bueno, ese es el default. Voy ahora a cargarlo del disco y ya lo puedo seleccionar. Que dice acá. Ajá. Y bueno, eso sería todo con respecto a los aspectos principales de este programa. Lo que faltaría es, bueno, una vez que ya he exportado el sonido, cómo lo importo en Unity. Yo en la descripción de este video también estoy dejando el enlace de un video de este canal donde explicamos exactamente eso, cómo utilizar un archivo de sonido para sus propios juegos. Y es más, es un método que lo pueden utilizar para cualquier proyecto que están haciendo, sea para 2D o 3D. Creo que eso sería todo para este video. Si les ha gustado o les ha servido, les invito por favor a que se suscriban al canal y dejen un me gusta, ya que con eso apoyan bastante a este canal. Y también cualquier duda lo pueden escribir en los comentarios y yo responderé en la brevedad. Eso sería todo por hoy y como siempre, que tengan un excelente día. Adiós.